Hola amigos, les quería agradecer por las 100 vistas en YouTube de mi canal, en el video de un edit que no era un edit por todo, pero gracias por todo el apoyo y las respuestas me han dado el 9, el 100% de las personas le dieron que sí me quedó bien, por favor. Suscríbete a mi canal para seguir desarrollando mejor contenido para ustedes y por favor, sígueme apoyando o suscríbete a mi canal, me harías muy feliz. Gracias. Y les dejo con unos pocos de eliminaciones que hice en medio de la batalla.